Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket iti sabalimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya ana Pauluan. Star Witness kano. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Gusto na ita pa nag-FB. Mayaw, awan na ti panagsurat ko iti istorya. No, dagito yung latan, may pupos iti YouTube, ti sursuruta, kaboy-boya. Kan bas-basahin. Dom. Showing pa nga ta di trending a pelikula. Anya trending? Diyan nga maid. Diyak man naman. Ang mga lumadama pa ya, ta ado ti maya tamang buya. Intantong mamat buyaan. Si kamat, amumay ta sa anak-anak isang agbuy-buy at isinay. Wan aya. Ninanang langan, ti kadwam. Ay, wan gayam. Amok akayat loonay ni nanang abuyaan day jay, ta number 1 a supporter ti presidente. Uy, kit amang ano oray ni tatangkat kayat namot ang mapanbuyaan. Isudalagan ti kadwam, Rosa. Sige nga Rod, mapanak man ni Jen dananang. Ay, mabit lang, Rosa. Rosa. Una, daras nan. Di nan sapin nang di pa nangawag ko kenkwanan. Ay na. Unyag paiso. Extended pa lang ata, di pa nakipagpabuya na dya pelikula. Ay, Alon ti rumrum wara palso adamdama, hindi panawin na napadisi na disigo na presidente nga ama ti agdama itan a presidente. Mapampanag na kanitan na sana pudno ti kaadwan na idea na ipagpabasol. Kastoy at talaga ti piyaga. At da panawan ti tunggal tao. At da panawan ti tunggal pasamak. Pamanak-nak lang na ito'y nga awan palimod adi may butaktak. Panahon ang pagkakataon, babalik pa ang kahapon. Yan. Kabisado na niya kanta. Nay, urela mapadayingat. Sa bagay, saan man literal ang may subli tinapalabas, at least,
May lintag siguro nagtikil apas pasamak kan aramid. A resulta na di palso aramramag. Napadakas iti husto na gilakaya, Presidente. Ngamita, adon ti rumrumwara pamanagnag amang dalos, iti namulita na dayaw na, agraman pamilya na. Ay, maliya. Jaksamat makaruging ang surat iti istorya. Man, may mag-orasyon. Kastamot ka na kayo. Siguro, saan na kami na malagipay? Kasla. Asino kayo itayay? Kung nagtupay, katanalipatan na ko, chairman. Ay, kwa ngamin. Retirado ako na security guard. Nabayag ngagpay sunday din na udi apa nagbakasyon ko dito yung nagbugsutan. Gore ka. Si kani ngopo. Ay, say! Yan. Umpong sa itay. Umpong. Kung nagtumot ang malagip nakmatlaing, siya ngagpay so chairman. Isubat ti asawak. Isubat ti asawak. Hello, Chairman. Ay, Inday Maria. ay, nabaya. Ngagpaiso di ka nagbakasyaw ni nagbugsutan. Nag-security card kagaya mi di Manila, day. Wen, ang amuray no sa anak ka nagbakbakasyon, madamdamag ko dagiti mapaspasamak dito yung nagbugsutan. Iso nga amok, asikan ti barangay chairman. Aya. Ang shock, amok nga awan damag yung may papankanyak, chairman. Ay, tila mo kagat security card ka di Manila. Nag-security guard dak idi ijay Malacanang. What? Iji Malakanyang idi aya tinakasterkam ka security guard. Wen, ang sa anak labas ta security guard idi ta nagadalak matbasit. Iso na kumpletok dagiti requirements iti panagbalin ko amay sa kadagiti permanente idin agwardya ije Malacanang. Ay, naggasat ka kit dinumpong. Nagwardya ka iji Malakanyang. Ay, wen pare. Chairman. No kasta, kanayon na makitkitam ti presidente. Ay, ngam agore ka. Retirado kan ko nam nagsapakan. Ubing ka pa'y mat. Anya atawon ti panagwardyam ija ay Malakanyang. Ubing ngamin pa ititin mo ko, Chairman. Idi 1980, ni Apula kay paila idi ti presidente. Aya, nay. Dan sakit nakan mo apagpaubing. Amom dagiti napaspasamak ide, iji Malakanyang. Exactly. Siyak ti maysa kadagiti star witness idi napatapwak da Apula kay iji Malacanang. Anya. Agsaksakit pa idi ni Apula kay. Gam talaga natibkar ti pangedeng na idi. Asaan amang laban kadagiti maatap anang traidor ken kuana. Ay, anya ket day din na napaspasama kiti pagilian. Ay grabe Chairman. Agsangit idin ti First Lady. Nakibur kami idin iti palasyo ngem kampantilatan ni Apo Lakay. Kaslamat dagiti mabasbasa ken mabuybuy akon iti FB day ta ibagbagam umpong. Ay one month. Agpaiso dagiti maipopos itan iti FB. Star witness ak nga rod. Adon dagis istorya. Adon ti rumrumwar nga istorya may papan kadagiti napaspasama kidi. Dakunada, ado tinalimeng akinapudno katrimwar dagiti palso. Nga ison tinaipamulagat apinati dagiti tao. Ay pudno amin dagiti rumrumwar itan chairman. Umpong. Adu dagiti agamak idin nga agsao. Nangruna no kontra iti simukat nga administrasyon ti sawenda. Ala. No anyaman dagita apasamak. Medyo ikupin taman pay.
Anya aya ti gagara yung agasawa, Umpong. Tan samot ag naedan di ta nagpanawan a balay. At agagay ti tarubayan. Kasaok man ita. Naimbag nga oras yo, apo. Kastamat kan kakabsat. Kastamot kan ka, ading. Amumi nga ado ti mas daw iti kadami ditoy. Ken amukmet nga ado nga tanti saan na makailasin kanyak. Sigod at taga dito'y kayo? Wen, siyak ti anak day di tatang sidol ken nanang tiki abo malay ditoy. Kastaya? Umay kamin agnaad ditoy. May mayat matla dito yung nagbugsutan na pag naadan miitan, ta nag-retire ako. Tarigat ti Manila. Uwan gayam, siyak ni Umpong. Kamamok launay kin ni Kapitan Gusting. Chairman sa ti ad-adda nga awag ken kuana. Tatang ko ni Chairman Gusting. Nay, kastaya. Si Kantay Ubing Ide. Kita manlangag paiso. Ay, imbag man. Santa matla may lidding dito'y lugar yo, Umpong. Awan, bakit? Ado dagiti sigod akabad dungalak dito'y nagbugsutan. Witness kano dahil jay kadagiti napaspasama ki di Malacanang. Sakbayan na padisi day di FM. Talaga? Wan kano. Ado ti istorya na kay. Pasaray umay di barangayol. Agis istorya. Inton kwan. Agtugaw met amin na amay sarong ijay ket agmalmalim ng taon. Anya? Mayat mo ti agdengeg kay. Oras siya ket ipas nagkumatan ti agdengeg no kwa. At paiso nga tamot dagitis istoryaan na. Nabuya yun kanana ang jay trending a pelikula sa naya. Wan. Pag istoryaan to ni Mang Umpong, ang mga nabuya yun kananang nagitis istoryan na. Nga ta? Nabasa kan nabuyak kami iti FB di istoryana. Agpaiso nga rod nga adda idi ije Malacanang. Una, tamay sa kano hindi ka nagiti gwardya ijay. Isumot lagayam Mamatyak meten ka nagiti ibagbagana. Amangan mat no nabuya na je pelikula kat isumot latis istoryaan na. Ha? Oh, saan nga takas ta, Dom? Naitan, saan tayo nga mo? Ang bilang kasta, ket agbida-bida lang ni Mang Umpong. Saan tayo nabasuleta? Konsensyanan na agis istorya iti ibagbagana na saksyan na iti aktual nga oras saan mag. Agpaiso dagit is istoryaan nila kay ko. May saakmat ame di dya Malacanang. Aya. Day, agpabidat sakit timot ay. Sa anak lang amin unay nga agsasaon o gis istorya nila kay ko ta. Ad-adumat lat amo na nga istoryaan ngam siyak. Kasta aya. Ay uhan ko madre sufeng. Ngam no pag istoryaan nak, adumat ati maistoryak. Mga no day tayo nabuyak iti sinit istoryaam. Ay, mabalin Tapudpud no, dagiti na parang ijay si ka. Niya. No plaka kumakit, nay dubli lang. Replay kumadre. Wud adu ka no matimang kunkuntran ka dagi jay maiparparang. Palso ka no. Dagi jay nga agsasaw ti palso. Ngam no ada mangayab kada kami nga agwitness. Ay, kayat mila unay Aya. Asus, madinsan day tangay bagbagam inday. Imbis anatalinaay kayon diti nagbugsutan ket makibur kayo ket day apakay ramramanan may. Ay delikado dita. Di kay agin tuturod kin Umpong nga agis istorya dita tadiyula amma. Net makunayaw kada Mang Umpong ken ni Bakit na Chairman.
Istoryada lang istorya. Masubsobraan dansan. Nagsasabalin to pa yan, ti bagbaga iti tao ang nagistoryahan da. Andan agpampanunot iti madi. Ang madalat tamot, iti mangidayaw ka nakwada. Dayta nga rod. Sa iti nung agpaiso ka no tinagnaedan da, kalpasan ang napapanaw idin ti pamilya ti sigo da presidente iti Malacanang. Dayta nga rod ti kayat ko amamuan. Isu asil-silwak. Ha? Anya ti kayo ti asawan? Daul-ul buday jay kay. Pagkunaan niya may. Siko ni tinabasa kin salaysay ti may sa akaasitgan kanu idi agwardya wenno bodyguard day da apulakay. Kating kuyog da amin dagiti talken da kakadwada ije palasyo. Isuasan la at ti pamilya ti presidente ide ti kadwada ang nagpahaway. Dakkel pan nakatraidor tinaramid. Tati kayat kanu ide ni Apulakay ket ije hometown na ti papananda. Agawid tayon kuna na kanu ide. Ngem nakigtot da kanulangan ken awanen tinaramidan da idi pinaglugan da ida iti kargo. Ket sabali ti tinurong da. Nabasak mo't na ita. Awan na istorya ni Umpong ditansan. Oy, awan sa. Nagpatingka lang iti karkaribuso. As kada bumbumba ti ulit-ulitan na nas istoryaan. Kaawatan. Asa na pudno amay sa idi kadagiti kasit ga nagwardya at tinalag ni Apulakay. Tano pudno akasta. Insurot da ko maidi iji haway. Wala niya. Isu apal paliiwag ni Umpong duming. Hiraman tayo apaliiwan di asawa na tamay samot dahi dyan. Ayun, makipagpalpaliiw ka mamot nga rod duming. Sige, ituloy mo ti agistorya, Mari Inday. Ay, uray sa anak nga agistorya ita. Lakwan kayo man kit day. Ay, lakong gayam day talinaon ti dakkalabag mo. Wan, slightly used dagitoy. Ngam, dagitoy man alahas anay raman ko nga intugot ti kitaan nyo. Ay, Kita. apaw, nangalaam ka lagi ta Inday. Ay, sigut nga usar ko dahito idibalasang akpay. Diyak lang amin usaran. Ay, da kayo mas ububing kan mas aglang lang kayo adon niya ti akin bagay kada gitoy ita. Ay, wow, mayat Ay, sagmamanaw. Ay, saglala ka laeng. Agpili kayong tay bargain count. Dagita. Nay, at dagaya mo agwagan dito yan. Ay, wan Rosa, ilakok man langan dagiti badok hindi balasa nga kagraman dagitoy alahas ka. Nay, nagpipintas dagitan. Ay, talaga napipintas. Tunay dagitoy nga alahas. Ilako kong tadyak matla ka sa pulanan. Pagbalinay ko na kwarta. Bakit ako? Ano pala dagita nga ay? Iwanan niya. Ay, siyempre, Rosa. Saan mo ten asyudad ta ayan da nga agasawa akas kunada? Ay, uwan nga ron Anya kung mapailaga po nga agarjudak pailang ay. Iso nga gatangan nyo aminan. Tadi pa'y iso nga iduldulin ko. Dom, kita am dagitoy, Sing-sing ken kwintas. Wan, lako ni Nana Inday. Aglaklako gayam iti alahas. Wendom, adu tila ko na. Kat tunay sa amin si ka. Oh, Adu pa'y tibistida nagpipintas. Adapay barong kas kada Amerikana. Wag-wag bindur damat gayam, Dom. nya. Inaktuman mo't iti balay na, ta kumita ak iti barong. Barang sana madlawas si Gundamanaw. Ayun, naggatang dagiti women's. Nagraragsak da, ta naglalaka nga rod.
Ada ka nun isuot da inton foundation ti women's. Mayat inaktuman mo't agwagwag. Ayabak ni tatang, tabarang nga damot magustuhan na, nung kasta nga dapay Amerikana. Nagloko ka numpong. Adugayam tinsangpet mo ala kayo ng apay ngay talaay ngaglako ka. Kuha ngamin, Chairman. Kas nakababain maten awagwag vendor kami. Ang sayang mat no di mi ilako na gitoy. Ala, agpili kayo. Slightly used na kita. Mayat na ito ng Amerikana. Ipadas ko man. Data. Alaw may kayon! Nay, dakkel sa tatang. Ay, wun siya. Wun. Dati may bado ti army. Bado ti soldado na ito. Bas-basit na ito. Iso nga umanay kanya. Wen. Batok na ito, di gwardiya aki jay. Nay. Dapay nimtag na. Data. Tatang, apilye dumat niya ako presidente na ita. Ha? Wun. Junior ko na napay. FM Junior ti sigod nga kin uniforme. Kuha. Ah, Isu nga rod nga star witness ak idi jay Malacanang ta. hosto! Anyat yung gusto tatang. Tiliwag na ito yung duming. Umpong, star witness ka ang nagalikumkum kadagiti alikaman iji Malacanang idi 1986 anya. Day! Aha! Pudno nga raw, nga star witness ka, mga pao. Star witness. Ay, natagtagai, nagkumutan di. Sini. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon supervisyon, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.